If submarine volcano eruption of Tonga is an experiment. Virtual New World News 2022/02/02. There was surely an H-bomb test in old days. It was the 1950s. Then is not this volcanic eruption an experiment too? Iona doubts so it. Iona, For a scale of the eruption, it is doubtful at firstly that the hot tsunami is not that good. If it is an experiment, I minimize the damage as much as possible and test it at the place where there is little damage at the port of many developed nations even if I fail. So at first it was a thing of the Canada that was not done, that radioactivity was detected, that examined, but plasma anything pro was dropped in the bottom of the sea because there was not such an information? Or used a new bomb? Or there is not a drill if I begin to doubt the explosion of the submarine volcano. However, such news is not considered to be it quite on TV. I do not show the way of thinking either. I do not suggest the possibility that it is raised artificially possibly either. Iona, The people at large cannot understand that a new weapon and the earthquake weapon are technically possible from the H-bomb test anymore for 70 years. Speaking of a drill, there was a device which produced an earthquake 80 years ago in the place that they was. Of course I cannot deny the possibility of the autogenesis, but it is this place at this time, and the opinion which is a man-made experiment becomes influential concerning that damaged situation. If indeed this adjusts it to Osaka World Exposition, and wake up such bottom-of-the-sea explosion in somewhere in Japanese Sea near the shore in July, 2025. More of the scale if is big, do not avoid the great disaster by a massive tsunami. However, it is a task of extreme difficult that distinguish even if it happened whether it is the eruption of the submarine volcano whether it is a new bomb. Therefore I pay attention to the submarine volcano eruption of Tonga. Not being polluted by radioactivity? Is that it is a natural phenomenon, an artificial experiment? Are not there a picture before a submarine volcano erupts or the trace that there was a big ship recently near this Tonga? You should examine it thoroughly. You do not really trust the mass media either, and TV does not make an expectation too. There is not the reporter thinking about even a newspaper like you, and the article does not rise even if there was it. Surely it will be because I am seized with an established concept. Both the earthquake and the submarine volcano eruption should understand what they can create artificially soon in the present times. Then the news of today is finished in this. トンガの海底火山噴火が実験だとしたら、Virtual New World News February 2nd, 2022. 昔は、確かに水爆実験がありましたよね。1950年代でした。そうなると、この火山噴火も実験なのではないのか、そうイオナさんは、疑っているのですね。イオナ、噴火の規模の割に、津波の高さがそれほどでもないことが、逆に怪しいのです。もし仮に実験ならば、できるだけ被害は最小限にするし、もし失敗してもあまり先進諸国の港には被害が少ない場所で実験を行います。なのでまず調べるのが放射能が検出されたのか、されないのかなのですが、そういった情報がないことから、プラズマ系の何かが海底に落とされた、それとも新型の爆弾を使用したか、海底火山の爆発も疑い出したらキリがないのです。しかし、そういった報道は全くテレビではされないですよね。考え方も提示しない。まさか、それが人為的に起こされている可能性も示唆しないですよね。イオナ、その水爆実験から70年、すでに新たな兵器や地震兵器も技術的には可能だということが、一般庶民には理解できていない。はっきりと言えば、80年前にも地震を発生させる装置は、あるところにはありましたよ。もちろん、自然発生の可能性も否定できないのですが、この時期にこの場所で、被害状況ということで、人工的な実験である説が有力となります。これがまさか大阪万博に合わせて、2025年7月に日本近海のどこかで、そのような海底爆発を起こせば、さらに規模の大きいものならば、大津波で大災害は免れないのです。しかし、それがもし起こったとしても、海底火山の噴火なのか、新型の爆弾なのかを見分けるのは、
至難の業です。だから、このトンガの海底火山噴火に私は注目するのです。放射能で汚染はされていないのか。自然現象なのか、人為的な実験なのか。海底火山が噴火する前の映像とか、最近このトンガの近くに大きな船がいた形跡はないのか。徹底的に調べた方が良いですよね。レイラ、あなたは本当にマスメディアも信用していないし、テレビも当てにはしていない。新聞でも、あなたのように考える記者もいないし、いたとしてもその記事は上がらない。それはきっと、既成概念にとらわれているからなのでしょう。地震も海底火山噴火も、今の時代は人工的に作り出せることを、そろそろ理解した方が良いですよね。それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。